pagi Bu, perkenalkan saya Pak Wahyudi yang bertugas pada pagi ini. Sebelumnya dengan Ibu siapa ya? Ibu Lia. Ibu Lia. Ibu Lia, ada yang bisa saya bantu? Ada, ini mas anak saya sudah 7 hari ini tidak keluar batuknya, tapi tidak bisa keluar darah. Sebelumnya apakah ada kontak dengan pasien COVID Bu? Tidak mas. Oh gitu gitu. Nah gini Bu, untuk batuk yang tidak bisa keluar ini, nanti saya akan membantu membimbing anak ibu ini supaya bisa melakukan batuk efektif. Tujuannya supaya darahnya bisa keluar dan bisa melegakan di bagian pernapasan atasnya itu Bu. Apakah ibu bersedia? Bersedia. Nah untuk prosedurnya nanti saya akan memposisikan anak ibu senyaman mungkin, bisa dengan dudukan saja. Nanti akan saya bimbing untuk ambil nafas, keluarkan nanti, dan akan saya latih untuk membatukannya itu. Nanti kedepannya bisa ibu membimbing anak ibu itu saat di rumah. Kalau gitu saya izin cuci tangan Bu. Iya. Oke. Saya siapkan alat dulu ya Dek. Sebelumnya adik namanya siapa? Namanya Fariza. Nggak bisa keluar darahnya ya Dek? Enggak Oke. bisa. Saya siapkan alatnya dulu. Ini saya kasih sini ya Dek. Ini saya kasih gongnya. Nanti untuk batuknya bisa dibatukan di sini nggih. Untuk prosedurnya tadi sudah saya jelaskan dengan ibu adik saat masih di sini tadi nggih. Sebelumnya adik bisa minum ini air hangat dulu supaya darahnya nanti mudah untuk mencairnya. Sambung. Nah, ini nanti adik bisa posisikan tangannya satu di dada, yang satu di bagian perutnya. Nah, gitu. Coba kita latihan dulu nggih, Dik. Ambil nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan perlahan. Ambil nafas, rasakan pengembangan dadanya, keluarkan. Ambil nafas, rasakan mengepisnya perutnya, hembuskan perlahan. Nah, gitu Dek. Nanti kalau masnya bimbing ini, kalau dibatukan dengan sekuat tenaga gitu Dek. Yuk, ambil nafas, 1, 2, hembuskan perlahan. Ambil nafas, hembuskan perlahan. Ini nanti dibatukan ya Dek. Ambil nafas, hembuskan, batukan Dek. Sekali lagi, ambil nafas, tahan, batukan yang kuat Dek. Sekali lagi yuk, ambil nafas, tahan, hembuskan, batukan Dek. Nah, sudah Dek, ini saya rapikan dulu untuk ininya. Gini Dek, tadi kan sudah melakukan batuk efektif ya. Nah, nanti jika adik merasa ada dahannya bisa adik lakukan. Untuk prosedurnya nanti kan ambil nafas, tahan, batukan yang kuat gitu Dek. Mungkin ada yang ditanyakan lagi Dek? Tidak ada. Kalau gitu masnya pamit Dek. Izin cuci tangan dulu. Selamat siang Dek.